Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, туссем! Акӑ, сисӗнмерӗ те туйӑнмарӗ те, ир пулчӗ те. Паянхи ире вара пӗрле пуҫлар-ха. Юлия Адюкова. Тата Вася Васинпа пӗрле, чӑнах та, ырӑ самант пиллесе сире телеэкран ҫывӑхнелех чӗнетпӗр сире. Паллах, паян авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗ те ҫитрӗ. Кӗркунне тин пуҫланчӗ ҫеҫ туйӑнатчӗ, вӗт-ха, анчах ҫур уйӑх та иртсе кайрӗ тесе калас килет манӑн. Апла пулсассӑн паянхи куна та лайӑх ирттерсе ярасчӗ, умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫласа ӗмӗтсем патне талпӑнса ирттересчӗ ӑна. Ҫапла-ҫапла, кӗрхи кунсем вӗсем тухӑҫпа пуян. Эп ак сӑнӳкерчӗксем курса питӗ савӑнатӑп. Ҫынсем мӗнлерех унта тухӑҫ пухса кӗртеҫҫӗ киле, питӗ савӑнтаратӑр туссем. Вот тухӑҫлӑ кӗркунне пултӑр тесе тӳрех ҫакӑн пек пуҫлатпӑр-ха паянхи ире эпир. Ире пӗрле пуҫлар мӗнех. Интереслӗ, хаваслӑ пуҫлар. Ҫак кун чӑннипех те тухӑҫлӑ пултӑр тесе итлер-ха, курар-ха чаплӑ юрӑ. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Ей, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Сар хӗвел пуласчӗ тесе юрлать Стас Владимиров. Чӑнах та вот хӗвел, анчах ытларах кирлӗ кӗр кунӗсене ӑшӑтма ҫапла Юля. Ҫапла, мана темшӗн кӗр уйӑхӗн пӗр пуҫламӑшӗнче кӗркунне ҫитнӗ пек туйӑнмастчӗ, анчах халӗ те ҫанталӑк улшӑнчӗ те кӗркунне ҫитрӗ пуль тесе туйма пуҫларӑм эпӗ ҫакна. Тинех туйса илтӗн, ахае? Туйса илтӗм ҫапла. Пӗр-икӗ кун кӑшт сивӗтрӗ те, пӗлетне халь тата умра эп юратнӑ ҫумӑрсем. Кӗҫех ҫумӑрлӑ ҫанталӑк. Ах, лайӑх, лайӑх, лайӑх. Анчах манӑн телекуракансене ӑшӑрах тумланӑр тесе асӑрхаттарса хӑварас килет. Паллах. Шӑнса пӑсӑлса чирлеме те пулать вӗт-ха. Ӑшӑрах тумланни ҫеҫ мар, ирхине ирех вӑрансассӑн физзарядка тунӑ хыҫҫӑн тутлӑ та техӗмлӗ апат та ҫимелле, пӑтӑ ҫимелле тесе вӗрентетчӗ мана анне. Пӑтӑ ҫиҫес ҫинӗ хыҫҫӑн вара чӑнах та эсӗ. Яшка та ҫиме юрать пӑтӑ хыҫҫӑн. Яшка хыҫҫӑн кайран котлет, ун хыҫҫӑн кисель, компот, кайран вара какайне те. Эсӗ хӑв кунтӑршшӗнче мӗнле апат ҫинине паллаштарса хӑвартӑн пуль ахай? Пӗрре ларса ҫавӑн чухлӗ ҫимелле. Ой-ой, пӗрре ларса ун чухлӗ апат ҫисен вара. Ман пек пысӑк пулан. Юля, паллах, шӳтлетпӗр, тӗрӗс апатланмалла, тӗп-тӗрӗс. Тата паян пирӗн пысӑк уяв. Паллах, паян питӗ пысӑк уяв. Демократи кунӗ. О, демократи мӗн-ши вӑл, Юля? Демократи мӗн-ши вӑл? Шкулта вӗрентнӗ чухне ҫак сӑмах авалхи грек чӗлхинчен пулса кайнӑ тесе вӗрентетчӗҫ пире. Халӑх влаҫӗ тесе куҫать. Халӑх влаҫӗ, демо апла вӑл халӑх, крати вӑл власть пулать. Ну, питӗ кӑмӑллӑ вот. Пирӗн ҫӗршывра та демократи пулмалла хӑй. Демократи. Пирӗн ҫӗршывра та демократи. Мӗне пӗлтерет-ха демократи? Халӑх шухӑшне шута илсе пирӗн влаҫ ӗҫлет. Ҫапла ведь-ха? Ҫапла пулмалла. Ҫапла. Халӑх хӑйӗн шухӑшне мӗнле палӑртма пултарать-ха? Мӗнле, паллах ӗнтӗ, суйлав. Ку вӑл суйлав чи малтанах пуҫлӑхсене халӑх хӑй суйлать. Ҫак ӗнтӗ вӑл демократи чи пӗлтерӗшлӗ пайӗсенчен пӗри. Демократи вӑл суйлавран тӑрать. Ну, кӑна пурте пӗлеҫ пулӗ тетӗп эпӗ. Ҫавӑнпа уйрӑммӑн ӑнлантарма ӑнлантарӑпӑр, анчах та ман шутпа пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫакна туса пымалла. Чи малтанах тата кунран-кун мӗн пулни пирки пӗлмелле. Пӗлмелле, паллах. Апла пулсассӑн халех эпир паянхи кун мӗнле пулӑмсемпе паллӑ пулнине пӗлер-ха. Халӑхсем хушшинчи шайра демократи кунӗ. Раҫҫейре санитарипе эпидемиологи хӗсмечӗн ӗҫченӗсен кунӗ. 1936 ҫулта Чӑваш АССР районӗсенче ял хуҫалӑх куравӗсене йӗркелемешкӗн пуҫланӑ. 1967 ҫулта Мюнхенра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери музыкҫӑсен ӑмӑртӑвӗнче Улатӑр тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫрен тухнӑ Анатолий Любимов гобойҫӑ лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. 1973 ҫулта Шупашкарти промышленноҫ тракторӗсен савӑтне тума Мускавран ВЛКСМ тӗп комитечӗн ҫамрӑк комсомолецӗсен ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. 1994 ҫулта Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа Алькеш тӑрӑхне ҫитекен 18-мӗш троллейбус ҫула тухнӑ. 1998 ҫулта Ҫӗнӗ Уренгой хулинче вырнаҫнӑ наци культурисен пайӗнче чӑвашсен уйрӑмне уҫнӑ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Тихӑнушкӑнь ялӗнче Александр Угольников ҫыравҫӑ журналист кун ҫути курнӑ. Самар облаҫӗнчи Шунтал тӑрӑхӗнчи Чулҫырмара чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Стефан Шалли ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Тимӗрчкассинче Мӗтри Кипек ҫыравҫӑ ҫуралнӑ. Шупашкарта биологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Теплова кун ҫути курнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Молодцыгин ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Атайкассинчи Олимп вӑййисенче икӗ хутчен ӑмӑртнӑ Светлана Захарова марафон чупакан ҫуралнӑ. Интереслӗ пулӑмсем ҫапла ведь, Вася? Ҫапла. Питӗ интереслӗ пулӑмсем. Паян питӗ нумай паллӑ ҫын ҫуралнӑ. Ку вӑл, паллах, савӑнтарать. Эпир вара, туссем, паян ҫак кӗрхи кун мӗнпе ҫак куна пирӗн хӗртсе ямалла-ха? Паллах, демократи пирки калаҫатпӑр. Эпир паян тата халӑхсен хушшинче пысӑк уяв, демократи кунӗ. Демократи мӗнпе палӑрса тӑрать тесе паҫӑр ӗнтӗ эпир калама пуҫларӑмӑр. Тата чи пысӑк ен те вӑл. Ҫак демократи вӑл, паллах, ӗнтӗ Конституци пурри. Тӗп саккун, ҫапла Конституци. Манӑн вара малалла кайнӑ ҫемӗн сасӑлав пирки те сӑмах пуҫарас килет. Малтан эпир утӑ уйӑхӗнче Конституцие ырлассишӗн сасӑларӑмӑр ҫапла ведь-ха, Вася. Халӗ вара... Ырласси е хурласси? Е ырласси е хурласси пирки ҫапла. Пӗрисем ырларӗҫ, теприсем хурларӗҫ. Анчах та вот пурте хӑйсем пӗлнӗ пек суйларӗҫ пулӗ тет. Ҫапла, паллах та. Каларӑмӑр ӗнтӗ демократи, халӑх шухӑшне тӗпе хурса пирӗн ҫӗршывра пурӑнатпӑр эпир. Питӗ лайӑх мел тесе калас килет манӑн, мӗншӗн тесессӗн халӑх мӗн шухӑшланине вӑл яланах палӑртма пултарать, ҫапла ведь-ха. Ҫапла. Тӗрӗссипе ҫавӑн пек пулмалла ӗнтӗ, паллах. Ҫапла. Ҫак кунсенче вара тепӗр пысӑк пулӑм пулса иртрӗ пирӗн республика пуласлӑхӗ, унӑн малашнехи аталанӑвӗ паллӑ пулчӗ. Ҫапла ведь-ха, кам аллинче-ха ҫак пирӗн ҫӗршыв пуласлӑхӗ пулнине пӗлтӗмӗр эпир. Эсӗ вара, Вася, хӑв сасӑлама карӑн пулӗ-ха? Паллах ӗнтӗ, эпир сасӑлама ҫӳретпӗр яланах. Мӗншӗн ҫӳретпӗр сасӑлама? Пирӗншӗн никам та ан сасӑлатӑр тесе. Хамӑрӑн сасса эпир хамӑрах палӑртма пултаратпӑр тесе. Тата ку хӑйне евӗрлӗ гражданла тивӗҫ пирӗн? Паллах, паллах, паллах. Сасӑлава кайса килсе унта вот эпир республика пуҫлӑхне анчах мар, республика ертӳҫине ҫеҫ суйламарӑмӑр, тата депутатсене те суйларӑмӑр. Вот, питӗ интереслӗ, хӑйне евӗрлӗ сасӑлав пулчӗ. Кайса килтӗм яланхиллех. Интересли нумай, нумай. Мӗн палӑртас килет ӗнтӗ, вот кандидатсем вӗсем тӗрлӗрен пулчӗҫ ӗнтӗ. Ҫамрӑкки те, аслӑрах ҫулхи те, чӑннипех те камран суйламалли пур тесе шутларӑм эп кӑҫал. Ҫапла. Тата кӑҫалхи сасӑлав тапхӑрӗ хӑйне евӗрлӗ пулса иртрӗ. Ҫӗнӗлӗхсем те пулчӗҫ унта. Виҫӗ кун. Виҫӗ кун пулчӗ. Кӑна, паллах, чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва тӗпе хурса тӑнӑ-ха ӗнтӗ. Эпӗ вара ҫак сасӑлавӑн пӗрремӗш куннех суйлав участокне вӗҫтертӗм. Унта сасӑларӑм, хамӑн шухӑша палӑртрӑм. Хам журналист пулнӑ май эпӗ тӳрех пӗлетӗн, мӗн сӑнарӑм-ха, йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ тесе сӑнарӑм. Чӑнах та алӑкран пырса кӗнӗ кӗменех ҫак йӗркене ҫирӗп пӑхӑнни сисӗнчӗ. А, эс ӗнтӗ сывлӑх енчен ытларах Сывлӑх енчен те, тӗрӗслӗх енчен те ман суйлав уҫҫӑн иртрӗ тесе калас килет. Юрать, юрать, ку савӑнтарать. Апла, пӗлетне, ҫак суйлав эсӗ ӗнтӗ вунпӗрмӗш ӗшӗнчех кайнӑ, вот пӗрремӗш кун ҫапла. Ҫав кун ӗнтӗ гороскоп, ҫӑлтӑрсем вӗсем питӗ ҫапла ҫак суйлав кунне те ҫак кун пулмаллине палӑртса хунӑ ӗнтӗ, пӗлетне. Паянхи кун вара ҫӑлтӑрсем мӗн сунаҫҫӗ-ха пире? Халех курса пӗлер-ха. Сурӑхсен паян хӑйсен шалти туйӑмне итлес пулать. Ӗҫсене нимрен хӑрамасӑрах пурнӑҫлӑр. Ҫакӑ сирӗн пурнӑҫа ура ҫинчен пуҫ ҫине ҫавӑрса хурӗ. Вӑкӑрсем пӗлекен пӗр витӗмлӗ ҫын паян хӑйӗн шухӑшне ҫеҫ вырӑна хурӗ. Ҫакӑн ҫине алӑ сулӑр. Ку пулӑмпа тарӑхма, уҫҫӑн хирӗҫ тӑма халь вӑхӑт мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем хӑйсен пӗтӗм халне ӗҫре пӗтереҫҫӗ. Анчах та ҫак ахалех пулӗ. Сӑнавлӑ тата тимлӗ пулӑр. Паян хӑвӑр валли савни тупса канма кайма ӑнӑҫлӑ кун. Раксен паян ӑнланман япала чылай пулнипе аптӑраса ӳкмелли ҫеҫ юлать. Чӗлхе пуян пулсан та паянхи тавлашу вӑхӑтӗнче сирӗн сахалрах калаҫсан аванрах пулӗ. Тӗрлӗ хирӗҫӳсене хутшӑнса хӑвӑрӑн хисепе пӗтерме кирлӗ мар. Пӗлӳ пухма ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансене паян хирӗҫле ӗҫлекенсем ҫӑмӑллӑнах капкӑна лектерме пултараҫҫӗ. Анчах та сирӗн тарӑхса кайма кирлӗ мар. Вӗсемпе ӑшшӑн, пит ҫинчи ӑшӑ кулӑпа калаҫӑр. Укҫалла вылямалли вӑйӑсенче хутшӑнма ӑнӑҫсӑр кун. Хӗрсен кунӗ чиперех иртет. Ҫӑлтӑрсем сире тӳсӗмлӗрех пулма хушаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен нумай япала паян эсир шутласа хунӑ пек пулмасть. Тарасасен паянхи куна канса ирттерсен аван пулӗ. Ҫемҫе минтер, шоколад, илемлӗ юрӑ-кӗвӗ. Мӗн пур-ши ҫак япаласенчен пахи? Тӗрӗс, нимӗн те ҫук. Скорпионсем чӑтӑмсӑррӑн темӗскер кӗтеҫҫӗ, анчах мӗнне хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире кӗтнӗ вӑхӑтра мӗнле те пулин ӗҫ пурнӑҫлама сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен нумай кӗтни сире ухмаха кӑларма пултарать. Ухӑҫӑсем паян ӗҫтешсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупаҫҫӗ. Пӗринпе вара питӗ ҫывӑхланса каятӑр. Анчах та вӑл сире шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварасран хӑрамастӑр-и? Ту качакисене паян тахҫан хӑйсем чунтан юратнӑ ҫынпа тӗл пулма тӳр килет. Эсир ҫухалса кайрӑр пулсан та ҫӑвар хупми ан калаҫӑр, ытларах вӑл калаҫнине итлӗр. Ӗҫре хутӑҫӑсемпе чылайччен ларас пулать. Шыв тӑкансен пурнӑҫӗнче паян тахҫан пулса иртнӗ пӑтӑрмахсем тепӗр хутчен пулса иртме пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрта е хӑвӑр пурнӑҫра ҫӗнӗлӗхсем тума хушаҫҫӗ. Савнирен вӑл мӗн парайман япалана ан ыйтӑр. Пулӑсен паян хӑйсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта мӗн тӑнине ӑнланса илес пулать. Хӑвӑр сывлӑхӑр пирки шутлас пулать. Юлташсене вара сире яланах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав сӑмахӗ калама ан манӑр. Ҫӑлтӑрсем мӗн сӗннипе паллашрӑмӑр ӗнтӗ. Апла пулсассӑн паянхи куна палӑртса ӑна йӗркелемелли самант ҫитрӗ пулӗ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ҫӑлтӑрсем сунаҫҫӗ паллах, ҫӑлтӑрсене итлес пулать те хамӑр пек тӑвас пулать. Пурпӗрех хамӑртан ытларах килет пулӗ туссем. Паллах, йӑлтах пирӗн алӑра, хамӑр алӑра. Суйлав та пирӗн алӑрах тесе калас килет манӑн, хоть хамӑрӑн тема ҫине куҫнӑ май. Ага. Ну, паллах, ҫапла ӗнтӗ, йӑлтах хамӑр алра. Анчах та вот тепӗр чухне суйлава ҫул тытсассӑн пирӗн пуҫ тепӗр чухне анрасах каять. Ай-ай тесе. Вот пӑхатпӑр та бюллетень ятлӑ ӗнтӗ, пурте пӗлеҫҫӗ. Бюллетень ҫине пӑхатпӑр та ку хушаматсене пач та пӗлместпӗр-ҫке эпир тетпӗр. Кама суйламалла-ши тетпӗр. Вара юрать унта вот ҫапла ҫырса кӑтартнӑ. Ку ҫын ҫакӑнпа палӑртнӑ тесе, ҫак ҫын ҫакна пурнӑҫланӑ тесе. Анчах каллех ҫырма пулать-ха. Мӗнле тӗрӗслемелле ӑна? Ҫырма пулать, паллах. Эп пӗлетӗп мӗнле тӗрӗслемелле, Юля. Интернета кӗрсе пӑхмалла. Интернета анчах мар. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те пирӗн телеэфирта та тӑтӑшах ҫак кандидатсемпе паллаштарса пычӗҫ пирӗн ӗҫтешсем. Ку вӑл питӗ аван. Анчах та вот ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле пӗлетӗн-ха эсӗ? Енчен те эс курман сиктерсе хӑварнӑ пулсассӑн? Интернет ҫывӑхӗнче пӗлме пулать. Вот каллех, анчах та пӗр сайтра анчах пӑхмалла мар ман шутпа. Тишкермелле, тӗрлӗ сайтсене пӑхмалла. Массӑв информаци пулсассӑн тӗрлӗ канал пӑхмалла. Хӑш каналӗ мӗн кӑтартать тесе вот пурпӗрех ман шутпа суйлав мӗнрен тӑрать-ха ӗнтӗ вӑл? Вӑл ӗнтӗ, паллах, иккӗленӳрен тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах ырӑ ӗҫсем тунине, тунине кура та суйлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа танлаштармалла питӗ нумай. Танлаштармалла. Палӑртса хӑварас килет, пирӗн телеэфирта та тӗрлӗ кӑларӑмсем пулчӗҫ. Яланах кандидатсемпе паллаштарса пычӗҫ тата кандидатсем пӗрле пуҫтарӑнса тӳрӗ эфира тухса тӗрлӗ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ вӗсем. Ман шутпа куракансем те ҫак куракансене те ҫак ятарлӑ кӑларӑм тӗрӗс суйлав тума пулӑшрӗ пулӗ. Эсӗ ҫак дебатсем ятлӑ вӗсем ҫапла. Ҫак дебатсене ӗнтӗ хутшӑнтӑн-и-ха? Эпӗ хам хутшӑнма мӗнле каламалла ӗнтӗ? Ну, айккинчен айккинчен пӑхса тӑтӑм, паллах. Ҫывӑхран курса тӑнӑ. Ҫапла, питӗ интереслӗ кӑларӑм пулчӗ. Хӗрӳ калаҫрӗҫ-и? Хӗрӳ калаҫ, ҫапла, хӗрӳ калаҫрӗҫ. Пӗр-пӗрне питлерӗҫ-и? Питсем кӑшта хӗрелчӗҫ-и? Питлерӗҫ те, паллах. Ку питӗ лайӑх, ҫапла кирлӗ вӑл. Ку ӗнтӗ вӑл каллех вӑл демократи тӗсӗ темелле. Вот питлемелле, калаҫмалла, мӗншӗн тесессӗн пур ҫын пурпӗрех вот пӗтӗм енӗпе юрама пултараймасть. Кирек епле ҫынра та пурпӗрех мӗн те пулин эпир курма пултаратпӑр пире килӗшменни. Ҫапла, чи кирли вара кашни кандидат хӑйӗн шухӑшне уҫҫӑн пӗлтерме пултарни пулчӗ вӗт-ха. Суйлав кунӗнче те палӑртса хӑварас килет, кашни район-хуларах участоксем ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн телеэфирта та ӗҫтешсем кӑтартса пычӗҫ ӗнтӗ, мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ, мӗнлерех йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Ман каласа хӑварас килет, ҫак суйлав ӗҫне чи хастар хутшӑннисем районсенче пурӑнакансем пулчӗҫ. Ага, Елчӗксем пӗлетӗп питӗ хастар. Елчӗксем хастар. Патӑрьелсем, Ҫӗрпӳсем кая юлман. Ҫапла, маттурсем тесе калас килет. Хӑйсен гражданла тивӗҫне чӑнах та тӑрӑшсах пурнӑҫларӗҫ вӗсем. Питӗ пысӑк маттурсем чӑнах та. Ну, ял халӑхӗ ҫапла вӑл. Ялта пирӗн ытларах ӗнтӗ вот аслӑрах ҫулхисем ӗнтӗ вӗсем паллах хӑйсен пурнӑҫлаҫҫӗ тивӗҫне пысӑк шайра яланах. Ҫак суйлав пирки те тӗплӗнрех курса пӗлер-ха, мӗнлерех иртнӗ-ха вӑл? Сасӑлаври хисепсене ҫирӗплетекен хутсене хальлӗхе алӑ пусман-ха. Анчах суйлав пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков вӗсемпе тунтикун ир-ирех паллаштарчӗ. Сасӑлава суйлавҫӑсен 55 ҫурӑ проценчӗ хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне палӑртас тӗллевпе иртнӗ сасӑлавра хӑйӗн кандидатурине хӑй тӑратнӑ Олег Николаев мала тухнӑ. Уншӑн суйлавҫӑсен 75 тулли те 70-мӗш проценчӗ сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта КПРФ парти сӗннӗ кандидат Александр Андреев 10 тулли те 30-мӗш процент сасӑ пухнӑ. ЛДПР парти тӑратнӑ Константин Степанов 5 тулли те 50-мӗш процент. Николай Степанов Раҫҫей пенсионерӗсем сӗннӗ кандидат 3% ҫурӑпа палӑрнӑ. Раҫҫей патриочӗсем тӑратнӑ Сергей Матвеевӑн 2 тулли те 1,1 процент. Олег Николаев ыттисенчен чылай нумайрах сасӑ пухассине суйлавҫӑсем те, экспертсем те шаннӑ паллах. Ҫакна сасӑлавччен маларах ирттернӗ ыйтӑмсем те ҫирӗплететчӗҫ. 7 уйӑх ытла республика ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май вӑл экономикӑра та, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парассинче те сулмаклӑ утӑмсем тума пултарчӗ. Халӑх ҫакна курмӑш пулмарӗ. Республика ертӳҫи пулас текен кандидатсем пурӗ пиллӗкӗнччӗ. Вӗсенчен кашниех кӑҫалхи суйлав уҫҫӑн та тӗрӗс иртнине, кашни кандидата хӑш партире тӑнине пӑхмасӑр халӑхпа тӗл пулма, суйлав программипе тӗплӗн паллаштарма майсем пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем тӗрӗсси пирки вӗсенчен пӗри те иккӗленмест. Мускавран килнӗ экспертсем те, кашни сасӑлав лапамӗнче кун-кунланнӑ сӑнавҫӑсем те Чӑваш Енри суйлав ҫӗнӗлле, уҫҫӑн, сасӑлав та саккун йӗркипе килӗшӳллӗн таса иртнине калаҫҫӗ. Олег Николаевӑн суйлав программи Чӑваш Енӗн ҫитес 5 ҫулхи аталанӑвне палӑртать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл суйлава хутшӑннӑ ытти кандидатсен шухӑш-кӑмӑлне те сивлемест. Вӗсен сӗнӗвӗсенче халӑхшӑн усӑллӑ тӗллевсем чылай пулнине палӑртать. Эпир куртӑмӑр ӗнтӗ суйлав вӑхӑтӗнче кашни кандидат хӑйӗн чӑвашшӑн питӗ ҫуннине кӑтартма тӑрӑшрӗ. Ман шутпа, ак ҫак юлашки самант тата питӗ паллӑ япала. Вот ҫакӑн пек пӗтӗмӗшле пӗтӗм кандидат пӗр ҫӗре пухӑнса, пӗрле калаҫса, пӗр-пӗринпе калаҫнӑ хыҫҫӑн малалла пӗрле ӗҫлеме шантарса тӑни, ман шутпа, чӑнах та питӗ паллӑ та чаплӑ япала, кирлӗ япала малалла аталанмаллишӗн. Ҫавӑнпа маншӑн вот паянхи кун чунра ҫавӑн пек хӑпарту туйӑмӗ пур. Пирӗн палӑртса хунӑ тӗллевсене эпир пурнӑҫа кӗртме пултарассине туйса, ӗненсе тӑни вот тата та пысӑкланса пырать. Сумлӑ ӗҫсем тума, паллах, йыш кирлӗ. Халӑхӑн пысӑк пайӗ суйлава килсе республикӑн паянхи ҫул-йӗрне ырланине, малалла та ҫак ҫулпах утасшӑн пулнине пӗлтерчӗ хӑй суйланӑ пуҫлӑхпа пӗрле. Ир пулсан кӑларӑм эфирта эпир вара малаллах каятпӑр. Пирӗн тӗпелте паян паллӑ хӑна та пур-ха. Демократи пирки, халӑх влаҫӗ пирки калаҫнӑ май суйлав тапхӑрӗнчен инҫене каймасӑр эпир паян хамӑр тӗпеле Тӗп суйлав комиссийӗн пайташне Владислав Дмитриевич Солдатова чӗнме шутларӑмӑр. Ырӑ ир пултӑр, Владислав Дмитриевич. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ну, Владислав Дмитриевич, каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле хӗрӳ ӗҫ пулса иртрӗ ҫак 3 кун хушшинче? Мӗнле каламалла, ҫак 3 кун хушшинче пире ҫӑмӑл пулчӗ тесе каласан тӗрӗс мар пулӗ. Мӗншӗн тесен ҫак кунта кунсенче иртрӗ пирӗн республикӑн пуҫлӑхне, ҫӗнӗ пуҫлӑхне суйларӗҫ. Ҫавӑнпа тата пӗрлех хулапа ялсен депутачӗсен ҫӗнӗ депутачӗсене суйларӗҫ. Вӑл пӗрремӗш хут 3 кун хушшинче иртрӗ ҫак суйлав. Малтан ун пек суйлавсем пулманччӗ. Ҫавӑнпа нумай ҫӗнӗ япаласем и ӗҫлеме те пире ытларах лекрӗ. Пурӗ халӑх вот миҫе процент хутшӑнчӗ-ха? Хастаррӑн хутшӑнчӗ-и? Пирӗн Чӑваш Республикинче халӑхӗ хастарӑн хутшӑнчӗ. Ялсенче яланхи пекех ытларах, хулара пӑртак сахалрах. Хулара 50% таран хутшӑнчӗ, хӑш-пӗр хулара унтан та сахалрах. А вот ялсенче яланхи пекех унта халӑх питӗ какие. 78%. 90% пулчӗ. Елчӗк районӗнче 90% иртсе. 91%. Вӑйлӑ ку чӑннипех те питӗ пысӑк. Елчӗк районӗ вӑл яланах ҫав енӗпе те питӗ унта пурӑнакан халӑх хастар хутшӑнать темелле. Вӗсен яланах ҫамик. Суйлав пӑтӑрмахсемсӗр иртри. Тен, пӗчӗк пӑтӑрмахсем пулнӑ пур-пӗрех? Ну, пӗр суйлав та пӑтӑрмахсӑр иртмест. Мӗнле каламалла, пысӑк пӑтӑрмахсем ҫук. Пӗчӗккисем вӗсем халӑх йышӑннӑ суйлавра улӑштармалла, мӗнле каламалла, улӑштару пулмасть темелле ӗнтӗ ҫав енчен. Пӗчӗк пӑтӑрмахсем кӑна вӗсемпе вырӑнтах пуринпе те хӑй вырӑнтех пӑхса тухрӑмӑр. Ҫавӑнпа мӗнле каламалла, пысӑк пӑтӑрмахсем ҫук тесе каласан та тӗрӗс пулмалла. Шӑнкӑравсем пулмарӗҫ-и? Питӗ нумай шӑнкӑрав. Пирӗн питӗ нумай шӑнкӑрав пулчӗ, мӗншӗн тесен пирӗн унта темиҫе телефон, мӗнле каламалла, горячий лини, хӗрлӗ ӗнтӗ лини тенӗ пек. Ҫавӑн ҫинче хамӑн та ларма лекрӗ. Нумай районсенче шӑнкӑравсем килчӗҫ, хуларан питӗ нумай. Питӗ нумай вырӑна тухса хамӑрӑн кайса килме те лекрӗ. Унта ҫав вырӑнта пӑхса тухма лекрӗ нумай пӑтӑрмахсене. Шӑнкӑравласа каламаҫҫӗ, вот пире ҫак кандидатшӑн сасӑлаттарасшӑн кунта тесе. Ун пек калаҫу пулман-и? Ун пеккисем те пур. Тӗрлӗрен халӑх. Тӗрлӗрен халӑх, ун пеккисем те пур. Вара мӗн тӑватӑр-ха вот? Мӗнлерех ҫак? Тӗрлӗ ҫӗре тухса та пӑхрӑмӑр, тӗрӗслерӗмӗр унта, тӗрлӗ органсене те тӗкӗкке явӑҫтартӑмӑр тӗрӗслеме ҫав япаласене. Нумай ҫӗрте ҫамрӑк япаласем мӗнле каламалласене тухса пӑхсан та паллине тупаймарӑмӑр. Апла пулсан уҫӑ та тӗрӗс иртнӗ суйлав малла пулӗ. Ну, паллах, ҫапла тесе палӑртмалла. Вот ытларах чухне апла вот тӗрлӗрен вӑйсем кунта. Вот кирек епле суйлавра та кунта эсирӗн те вот хӑвӑр куҫпа курмасӑр никама та сӑмахпа анчах ӗненме пултараймастӑр. Ҫук, ун пек япала ҫук. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра пӗтӗм енчен пӑхса тухмалла ҫамрӑк япаласене. Кабинетре ларса пӑхнипе кӑна та ним те пулмасть. Вырӑнне те тухса пӑхатпӑр ҫавӑнпа. Эпир тӗрлӗ районсене ҫитрӗмӗр. Мӗншӗн тесен вӑл суйлав юлашки кунӗсем виҫӗ кунта кӑна иртеҫ. А вӑл пуҫланать малтан уйӑхӗ-уйӑхӗпе тӑрӑшшӗпех пырать. Ун чухнех это нумай япаласене ҫынсем ҫыраҫ. Иногда умиккисем те пур, вот пӑтӑрмахсем те тухкалаҫ. Кӑҫалхи суйлавра ҫӗнӗлӗхсем нумай пулчӗ терӗмӗр. Кандидатсен агитаци тапхӑрӗ мӗнлерех иртрӗ-ха? Мӗнле каласан, йӗркеллех иртрӗ тесен каласан тӗрӗс пулмалла. Мӗншӗн тесен пилӗк кандидат хутшӑнчӗҫ. Тӑватӑ парламентский партинчен, пӗри парламентский партинчен мар. Кандидатсем тен хӑйсенчен пӗр пӑтӑрмах пулнӑ тесе пӗр жалоба та ҫук. Ҫавӑнпа вӗсем хӑйсем пӗртте ҫырман. Вӗсен те штаб ушкӑнӗсенчен хӑш-пӗрисем те ҫыркаласа яланах вӑл умӗк япаласем пулкалаҫ. Ну, вӗсене пурне те тухсан те тӗрӗслемелле. Ҫав мӗнле эп каларӑм ӗнтӗ уже вӑл пӗр уйӑх хушши кӑна пулмасть суйлав. Вӑл вӑхӑтра мӗнле каламалла кандидатсем нумайӑшӗ питӗ ҫавӑнта лайӑх хутшӑнчӗҫ тесен те калама пулать. Вӗсене ӗнтӗ хальхи юлашки вӑхӑтра мӗнле калама, телевизор ҫинче те курма пулать, радио ҫинче те илтме пулать, хаҫатсене те кӑларчӗҫ. Вӗсене чарса мӗнле те пулсан такие пӑтӑрмахсем хирӗҫ кӑларнӑ тесен вӑл тӗрӗс мар. Пирӗн ҫак виҫӗ кун хушшинче мӗнле калама, единый информационный центр терӗҫ ҫамик япала та пулчӗ вӑл пӗрремӗш хут. Нихҫан та пулман ҫамик япала. Вӑл площадкӑра пурне те вырӑн пачӗҫ пӗтӗм партисене, пӗтӗм кандидатсене. Вӗсем унта килсе хӑйсен шухӑшӗсене, мӗнле ӗҫленисене, мӗнле ыйтусем пуррисене йӑлтах каласа пама пултарчӗҫ. Вӑл япала тӳрӗ эфирта кӑтартса тӑчӗҫ. Унта пӗтӗм ӗнтӗ журналистсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа мӗнле каламалла вӑл ҫӗнӗ япала малалла та мӑрт кирлӗ пулӗ тесе хам ӗнтӗ шутлатӑп. Пур енлӗн ӗнтӗ эсир ҫутатма тӑрӑшнӑ апла пулсассӑн пӗтӗмпех курӑнтӑр тесе. Ку ӗҫ питӗ. пысӑка тӑрать тесе палӑртмалла. Хальхи вӑхӑтра мӗнле каламалла ӗнтӗ? Хальхи вӑхӑтра пӗтӗм ҫынсем хутшӑнаканнисем ӗлӗкхи пек мар, ялта та, хулара та пурин те телефонсем пур, пурин те камерӑсем пур, пурте ҫавна ӳкерттерме тӑрӑшаҫҫӗ, пӗтӗм ҫӗрте. Ӳкерме юрать апла пулсан. Ӳкерме юрать. Ман хӑвӑрах пӗлетӗр, как Мускавра та чӑваш пирки, пирӗн республики пирки каларӗҫ, мӗнле калама, тухса вырӑнта это какие суйлав ирттерни пирки хӑш-пӗр вон Муркаш районӗнче Вӑрманкасси ялӗнче унта пӗр пӑтӑрмах сиксе тухни пирки те кӑтартса пачӗҫ ӗнтӗ федеральный мӗнле калама каналсем. Эп пӗлетӗр-и, унта пӑтӑрмах пирки курмарӑм, эп унта купӑс каласа ташланине куртӑм. Купӑс каласа ташлани вӑл унта пурччӗ унта. Раҫҫей 24 каналпаччӗ. Хӑйне евӗрлӗ кӗтсе илеҫҫӗ. Умикке те пур, это мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра халӑх ӗнтӗ ытларах килтӗр тесе ялсенче те, унта район центрӗсенче, хулара та мӗнле каламалла концерт пекки ирттереҫҫӗ. Вӑл мӗнле каламалла пӑтӑрмах тесе калама ҫук, вӑл йӗркеллӗ япала. Мӗншӗн тесе вӗсем ҫав суйлав мӗнле каламалла ытларах халӑх пыччӑр тесе. Халӑх килтӗр тесе. Вӗсем ҫав территоринче вӗсем ҫав процеса мӗнле каламалла участвовать тума шала кӗмест. Мӗншӗн халӑхӑн суйламалла-ха? Мӗншӗн эпир халӑх килтӗр, халӑх килтӗр тетпӗр? Мана интереслӗ ҫакӑ. Закон вӑл, закон мӗнле каламалла суйлаван те халӑх ҫӳремелле. Мӗн чул ытларах халӑх тухать, ҫав енчен вӑл лайӑхрах пулмалла. Мӗнле калаҫни чӑвашла, мӗнле суйлаппӑр, ҫапла пурӑнаппӑр теҫ. Ҫавӑнтан килет. Нумайӑшӗ ыйту параҫ, нумайӑшӗ мӗнле каламалла, тепӗр чухне вӑрҫаҫ те, депутатсене те, пуҫлӑхсене те, мӗнле каламалла, хӑйсем суйланӑ, ытларах ҫынсем суйланӑ, мӗнле суйлаппӑр, ҫапла пурӑнаппӑр. Вот ҫаплаха, ҫапла, енчен те, ну, ку вӑл тӗрӗсех, пурнӑҫа кӗрекен япала. Анчах вот тепӗр чухне ҫакӑн пек калаҫу та илтме пулать. Мӗн тума суйлава каймалла, унта пирӗншӗн тахҫанах палӑртса хунӑ тет. Ну, ку ӗнтӗ тепӗр ҫын ҫапла шутлать. Вот ӑнлантарас килет-ха, мӗншӗн кашни ҫыннӑн тухмалла, хӑйӗн сассине хӑйӗн палӑртмалла. Мӗншӗн тесессӗн тепӗр чухне тепӗр ҫын вара пач урӑхла калать. Вот эс тухмарӑн тет, сан вырӑна тепри алӑ пусса яма пултарать тет. Хӑш тӗрӗсрех? Камӑн шухӑшне итлес? Суйлава ҫӳремелле. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем калани унта та тӗрӗслӗх те пур, теприсем ҫӳременнисем. Ҫулран ҫул хӑш-пӗр ҫынсем суйлава пӗртте хутшӑнмаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур. Эпӗ уже мӗнле калан тӑрӑх ялсенче ытларах ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Мӗншӗн тесен суйлава ҫӳремелле. Суйлавра суйласа хӑйсен представителӗсене ҫав мӗнле каламалла влаҫ органӗсене унта хутӑштармалла. Мӗншӗн тесен ҫав депутатсенчен килет. Вӗсенчен мӗнле каламалла вот бюджета мӗнле пайласси, мӗнле ӗҫсем тӑвас пирки, мӗнле тӗрӗслесе тӑрас пирки йӑлтах вӑл ҫав депутатсем кама суйланӑ, ҫавсенчен килет ытларах. Мӗнле каламалла, вӗсем хӑвӑрт тепӗр чухне суйласа, это какие, вӗсен программисемпе мӗнле калама паллашмасӑр суйласа ун пекки те пулать. Хӑш-пӗр чухне вӑхӑчӗ те ҫитмест. Ҫыннисем тухса нумай хут калаҫҫӗ, тепӗр чухне кандидачӗсене те пӗлместпӗр тесе. Ну, мӗнле каламалла ӗнтӗ, ҫынсем нумайӑшӗ вӗсен хӑйсенче те килет. Хальхи вӑхӑтра, если мӗнле депутатсем кӑҫта суйланӑ пирки пӗтӗм ҫӗре кӗрсе пӑхма та пулать. Центре пирӗн тӗп суйлав комиссийӗнче те, телевизорсем тӑрӑх та, хаҫатсем тӑрӑх та вӗсене постоянно паллаштараҫҫӗ. Ун пек мӗнле каламалла ыйтусем панисене ответлесех тӑраҫҫӗ. Ӳркенмелле анчах мар апла пулсассӑн йӑлтах халь пӗтӗм информаци куҫ умӗнче. Ҫапла. Кӗретпӗр, пӑхатпӑр, суйлатпӑр. Хальхи вӑхӑтра это какие пӗтӗм ыйтуны ҫине ответ тупма пулать. Акӑ, курӑр, сирӗн умрах тесе нимӗн те Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ӑнланмалла. Тата вот ҫак халӑх хутшӑнни пирки тепӗр ыйту та ӗнтӗ паллах. Калӑпӑр, вот ялсене илетпӗр, пӗчӗк ялсене. Енчен те сирӗн ялсем сасӑлава тухмасан теҫ, ҫул курмастӑр теҫҫӗ. Ун пекки те пур, ун пекки те пур. Ку вӑл каллех ӗнтӗ вот, ага, ку ялта халӑх пурӑнать-ха, кӗрлет-ха, шавлать, суйлава хутшӑнать, апла кӗсене ырӑ енсем туса памалла тесе. тесе, вот тен, кандидатсем те ҫакӑн ҫине те пӑхаҫҫӗ? Ун пекки те пур, ун пек япала та пур. Мӗнле чӑвашла калаҫҫӗ, имен ачана чечек памасть теҫ. Ага. Ун пекки те пур. Ҫавӑнпа ытларах шавлакан ҫӗрте ытларах та туса та парать. Вӗсен депутатне суйлаканнисем те унта питӗ мӗнле каламалла активно вӑл япала иртет. Вот ялсенче пур ун пеккисем пирӗн. Теприсем хутшӑнманнисем вӗсем пире кирлӗ мар, пирӗнсӗрех йышӑнаҫ тесе вӑл, вӑл тоже тӗрӗс мар. Айккинче юлакансем апла вӗсем пурнӑҫра та айккинче юлаҫ вӗсем. Ытманнине яланах сахал лекет. Кам ытларах ытать, ӑна ытларах та лекет. Пурнӑҫӗ ҫапларах паянхи вӑхӑтра. Вот чӑннипех курӑр-ха, тӳрре килет. Апла ҫӳрес пулать. Ҫӳремелле. Питӗ активлӑ пурӑнмалла паян. Хӑйсен это хушшинчен это как йӗркеллӗ ҫынсене суйламалла. Ҫавсене камасем это мӗнле каламалла ӗнтӗ, хӑйсем ӗнтӗ кураҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, пӗлнӗ ҫынна. Ҫавсенчен питӗ нумай килет. Айккинчен ӗнтӗ, ну, калӑпӑр, вот ҫав ялсене килетпӗр. Унта айккинчен килекен ҫынсем сайра пулӗ чӑнах та. Сирӗн поселени пуҫлӑхӗ ҫак ҫын пулать тесе сайра хутра калаҫҫӗ. Сайра. Ытларах халӑх хӑйӗн те сӗнет. Хула-хулара хӑш-пӗр япаласем умиккисем иртсе кайма пултараҫҫӗ. А вот ялсенче пӗлмен ҫынна суйлама это как нихӑҫан та тӑрӑшмаҫҫӗ пӗлмен ҫынна. Суйлаҫҫӗ яланах, кама пӗлеҫҫӗ, хӑйсем хушшинче пурӑнаканскере. Мӗншӗн тесен вӗсенчен кайран ытма пулать. А пӗлмен ҫынран, килсе каякан ҫынран яланах вӑл япаласене ытса пӗлейместӗн те унпа пӗрле ӗҫлеме те йывӑртарах. Ҫапла, ҫапла. Пысӑк хулара ӗнтӗ кунта урӑхларах. Пысӑк хулара вӑл яланах. Пысӑк хулара пысӑк укҫа. Ҫапла. Тӗрӗс калатӑр, кунта кандидатсем те, урӑххисем, партисем те кунта питӗ мӗнле каламалла хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ мелсем те пур, халӑха улталамалли мелсем те пур. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп суйлав комиссийӗ, районти суйлав комиссийӗсем ҫав япаласене пӑхсах тӑратпӑр. Хӑш-пӗр чухне те мӗнле каламалла ҫав япаласене, тӗрӗс мар япаласене чарма та лекет. Умикменсем те пур. Кун пирки пирӗн тӗплӗнрех пӗлес килет-ха. Эпир хаваспах ыйтса пӗлӗпӗр, пӗчӗк тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн. Ҫапла пултӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа паллашар. Алӑсем юлташсем! Кам чарать-ҫке суйлама хӗрсене кашни кун васкар мар авланма ирӗкре чарсар чун. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах чуптуса ыталам. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах эх аван-ҫке айкашма. Йывӑҫ-ҫке хӗр тупма пуш-пушах хӗм-чӗре хатӗр эп юратма якӑлти сар хӗре. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах чуптуса ыталам. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах эх аван-ҫке айкашма. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах чуптуса ыталам. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах эх аван-ҫке айкашма. Сике ҫук эп пока ӗлкӗреп-ха авланма арӑм вӑл кутамкка хӑмӑт ир тӑхӑнма. Эпӗ хусах кил часрах шух пуҫа ҫавӑрса кил часрах эпӗ хусах чуптуса ыталам. Эпӗ. шух пуҫа ҫавӑрсан. Кил часрах, эпӗ хусах, эх, аван-ҫке айкашма. Эпӗ хусах, кил часрах, кил часрах. Эпӗ хусах, кил часрах, кил часрах, кил часрах. Эпӗ хусах, кил часрах, шух пуҫа ҫавӑрсан. Кил часрах, эпӗ хусах, чуп туса ыталам. Эпӗ хусах, кил часрах, шух пуҫа ҫавӑрсан. Кил часрах, эпӗ хусах, эх, аван-ҫке айкашма. Кил часрах, эпӗ хусах, эх, аван-ҫке айкашма. Хисеплӗ телекуракансем, аса илтерсе хӑваратпӑр, пирӗн тӗпелте паян тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Владислав Дмитриевич Солдатов. Хамӑрӑн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр, суйлавӑн пӗтӗмлетӗвӗсене тӑватпӑр. Ҫапла ведь-ха? Ҫапла, Вячеслав Дмитриевич, вот кӑҫал ӗнтӗ пирӗн суйлав вӑл тӗрлӗ вырӑнсенче иртрӗ вӑл. Кам мӗнпе пуян тетпӗр ӗнтӗ. Ялта вӑл клубсем, библиотекӑсем, вот халӑх пухӑннӑ вырӑнсенче. Тата пирӗн ҫак суйлав хыҫҫӑн ӗнтӗ бюллетеньсене ятарлӑ хутаҫсене пуҫтарчӗҫ. Ҫак хутаҫсене ӗнтӗ вӗсене сыхламалла, вӗсене ӑҫта упрамалла, мӗнле йӗрке-ха? Вӗсем ӑҫта каяҫҫӗ, ӑҫта ҫитеҫҫӗ кайран? Ҫак вот калӑпӑр Энӗшкасси ялӗнчен калӑпӑр, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен ун Шупашкара мӗнле ҫитмелле? Вот каласа паратӑп, хальхи вӑхӑтра каларӑн-ҫке, виҫӗ кун хушшинче суйлав вӑхӑчӗ пычӗ. Кашни кун пӗрремӗш кунсенче суйланӑ хыҫҫӑн суйлав вырӑнӗсем пулчӗҫ ӗнтӗ вӑл шкулсенче, ялти клубсенче, мӗнле каламалла, меллӗ вырӑнсенче ирттермелле тесе каларӑмӑр. Хӑш-пӗр ялсенче ҫамрӑк вырӑнсем сахалрах тесен те юрать. Ун пеккисем те пулчӗҫ пирӗн. Ҫавӑнпа мӗнле каламалла, тепӗр ҫӗрте урамра та суйлав ирттермелле кӗре ҫав машинӑсемпе пырса, мӗнле каламалла, вырӑнтан тухса тепӗр вырӑнта суйламалли япала теҫҫӗ ҫамрӑк. Ун пеккисем те пулчӗҫ. Курнӑччӗ-ха пӗр тӑрӑхра, ак пӳлсех каларӑм, темле чарӑнура йӗркеленӗ унта суйлав участокӗ. Ҫапла, это какие вӑл Вӑрманкасси, Муркаш районӗнче, вӗсен ялӗнче клуб та, шкул та ҫук, 92 суйлавҫӑ кӑна, ҫавӑнпа та вӗсем патне ӗнтӗ кайма лекрӗ, мӗнле калаҫ, суйлав комиссийӗсен хӑйсен тухма лекрӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ вара вӗсене чӗнсе, вӗсене пӗр вырӑн ӗнтӗ тупса, ялта ӗнтӗ пӗр вырӑн ӗнтӗ, мӗнле каламалла вӑл, автобуссем, машинӑсем чарӑнмалли ҫав вырӑнта ӗнтӗ ирттерме лекрӗ, мӗншӗн тесен урӑх вырӑн ҫук, кӗмелли вырӑн та ҫук, мӗншӗн тесен вот ҫав микки ӑна хальхи вӑхӑтра вон телефонсем ҫине ҫырса илсе пӗтӗм ҫӗрте кӑтарӗҫ те. Да, у микке баласем те пур. Ҫав вот кашни кун суйланӑ хыҫҫӑн пӗтӗм ӗнтӗ бюллетеньсене пуҫтарса специальный ҫав мик хутаҫа ӗнтӗ сейф пакет теҫҫӗ. Ҫав микке балана хутӗҫ вӑл мӗнле кам. Ҫав сейф пакетсене ӗнтӗ каҫхине ӗнтӗ ҫав вырӑнсенче мӗнле каламалла сыхласах тӑмалла. Тепӗр чухне ӗнтӗ тӗрлӗрен пӑтӑрмахсем те пур. Мӗншӗн тесен ялта клубсем, шкулсем ҫукки пирки ҫав сыхлас мӗнле каламалла вырӑнсем питӗ пысӑк ыйту это как кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ункисем те пур. Паллах, а каллех кунта тӗрлӗ партисем хутшӑнаҫҫӗ-ҫке. Ну, калӑпӑр, пӗр парти тепӗр партин сахалрах сасӑ пултӑр тесе ҫак пакетсене ылмаштарма та пултараҫҫӗ. Ну, ҫынсем калаҫ ылмаштарма пултараҫ тесе. Ну, вӑл ҫав ылмаштарни вӑл мӗнле каламалла? Тӳрех курӑнать пуль. Тӳрех курӑнать, ӑна ылмаштараймастӑн. Мӗншӗн тесен ҫав хутаҫҫине пӗтӗм член мӗнле кам суйлав уйрӑмӗн комиссин членӗсем ӗнтӗ алӑ пусаҫҫӗ. Унтан кандидатсенчен пынӑ тӗрӗслекенсем хӑйсем те алӑ пусаҫҫӗ ҫав япаласем ҫине. Ӑна кайран это мӗнле каламалла пломба лартса хӑйӗн мӗнле Храниться тумалли вырӑна ӗнтӗ ҫавӑнта хураҫҫӗ. Тепӗр кунне килсе тӗрӗслеҫҫӗ ҫав мӗнсемпе, вӗсемпе пӗрле уҫаҫҫӗ омик япаласем. Ӑна вӑл тепӗр чухне вот ылмаштарма пулать тесе вӑл ҫӑмӑл япала мар. Мӗншӗн тесен вӑл закон тӑрӑх хальхи вӑхӑтра уголовно наказуемый япала. Ну, ҫапла пулмалла ӗнтӗ. Ҫапла пулмалла. А вара ҫак бюллетеньсем, ҫак сейф-пакет вӑл мӗнле инкассаторсемех илсе ҫитереҫҫӗ ӗнтӗ? Умик мар, ҫав мӗнле калам сейф-пакетсем ҫав вырӑнта, кӑҫта суйланӑ вырӑнтах мӗнле калама тӑраҫҫӗ. Ҫав суйлав кунне 13-мӗшӗнче числара вӗсене пӗрле, пурте пӗрле уҫаҫҫӗ. Пломбисене ҫавна касса йӑлтах, унтан йӑлтах тӗрӗслеҫҫӗ те, вара вӗсене пурне те шутлаҫҫӗ, пӗрле шутлаҫҫӗ. Унта йӑлтах тӑрӑх паллӑ пулмалла, миҫе ҫын ТКК суйлава хутшӑннӑ, миҫе бюллетень вӗсене алла панӑ, миҫе бюллетень ҫав ТКК мӗнле каламалла пакетсенче ТКК пулнӑ тесе. Вӑл япаласене йӑлтах тӗрӗслес. Ӑна йӑлтах ТКК хут ҫине ҫырса, тӗрӗс ҫырса, йӑлтах ӗнтӗ мӗнле каламалла кайран вӑл ҫав хутсене мӗнле пурне те член комиссисене алӑ пустараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата кандидатсенчен килнӗ тӗрӗслеме вӗсене вӗсем те унта хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем пӑхсах тӑраҫҫӗ ҫав япаласене. Питӗ тимлӗ. Ҫавӑнпа та ман калас килет, нумай япала кандидатсенчен хӑйсенчен килет, хӑйсем мӗнле ҫын унта лартнӑ тӗрӗслеме. Ҫав япаласенчен кама янӑ, пур-и вӗсем ҫук-и, а если мӗнле каламалла вӗсем никама та унта тӑратман пулсан, никама та мӗнле каламалла яман пулсан тӗрӗслеме, кайран ыйту хӑйсенче те килет. Мӗншӗн тесен халь вӑл общественная палата, мӗнле вӗсем пӗтӗм ҫӗре хӑйсен представителӗсем ячӗҫ. Кашни парти, парламентский парти кандидатсем хӑйсем хутшӑннӑ ҫӗре хӑйсен тӗрӗслекен ҫыннисене ячӗҫ. Ҫавӑнпа унта ҫӑмӑлах мар. Хуласенче питӗ нумай, 12-шер, 15-шер ҫын ларчӗҫ участокра. А ялсенче сахалрах. Мӗншӗн тесен унта ҫитме те ҫӑмӑл мар. Юля, эпӗ ланӑ тӑрӑх кунта эпир курман, эпир пӗлмен ӗҫ питӗ нумай. Нумай, нумай. Паллах, суйлав тапхӑрӗ уҫӑмлӑ та тӳррӗн ирттерсе общество палатин хастарӗсем те, волонтерсем те хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫне пӗтӗмлетсе мӗн калама пулать-ха? Вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе тивӗҫлӗн, хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗҫ. Вӗсем виҫӗ кун хушшинче суйлав иртрӗ. Мӗншӗн тесе ҫӑмӑл пулмарӗ. Ӗлӗк вӗсен пӗрер кун кӑна лармаллаччӗ тӗрӗслесе ҫав. Халӗ виҫӗ кун ларма лекрӗ. Халӗ хӑвӑрах пӗлетӗр-ха, кӗркуннехи вӑхӑт ялсенче ӗҫ вӑхӑчӗ питӗ ҫавӑнпа ҫӑмӑл тесе калама ҫук. Мӗншӗн тесен нумай вырӑнта эпир кайса тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫав тӗрӗслекен тӗрӗслесе ларакан вырӑнта хӑш-пӗр вырӑнта ҫыннисем юлманнисем те пурччӗ, омиккисем те. Вӗсене мӗнле калама ыйту ытларах ӗнтӗ кандидатсене парас пулать, хӑйсен ҫыннисене. Мӗншӗн яманӑсем унта? Общественный палатӑран унта икшер ҫын кашни участока сӗм тӑратрӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ мӗнле каламалла ирри пуҫласа каҫченех, мӗн суйлав пӗтичченех, мӗн таки итогсене подводить тӑвичченех унтах пулчӗҫ. Эпир сире сирӗн ҫӑмӑл мар ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Вот малашне лада суйлавсем пулсах тӑччӑр, суйлавсем пысӑк шайра иртчӗр, никам та никама та ан уталатӑр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ ҫапла пултӑр. Ну, сирӗнтен ӗнтӗ, пирӗнтен нумай килет суйлавҫӑсенчен. Сирӗнтен тата ытларах килет. Ҫак суйлав вӑл тивӗҫлӗ шайра иртесси тавах. Ытларах ҫын килсен, ытларах суйласан, это какие тӗрӗссе те ытларах пулӗ. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Паянхи кӑларӑма вӗҫленӗ май сирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Мӗн сунас килет вӗсене? Суйлава питӗ хастар хутшӑнмалла. Эп тепӗр хут калама пултарап. Мӗнле суйлатӑр, ҫапла пурӑнатӑр. Паянхи кун девизӗ пулчӗ ку. Туссем, эпир вара паянхи кӑларма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе Юлия Адюкова пулчӗ паян. Тата Вася Васин. Чипер юлар эфирта тепре тӗл пуличчен.